Syalom, mejuah-juah Mamre GBKP si nikelengi kami i bas gelar Jesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera man banta kerina. Ya, Mamre si nikelengi kami, sope denga radu ras kita ngorati kerna Kata Tuhan, sue ras bahan PA Mamre GBKP minggu enda, mari lebe ertoto kita si pindo gegeh ras pemeteh i bas Tuhanta Jesus nari. Ertoto kita. Puji-pujin si meganjangna man baNdu, o Tuhan. I bas lias ateNdu, ipengasupNdu kami tetap setia erlajar kerna KataNdu. Maka i bas kesempaten enda kembali kami, Tuhan, ngorati kerna KataNdu, sue ras bahan PA Mamre GBKP minggu enda. Hadirlah Kam i bas ingan kami masing-masing, Kam erkuasa nandangi pusuh perukuren kami, Kesah Si Badia si ngajari kami, guna ngasup ngangkai KataNdu enda, make kenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mamre si nikelengi kami, Kata Dibata si jadi bahan PA i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Ester, bindu 9 ayat 22 seh ayat 26. Mari sioge Kata Tuhan enda, Ester 9 ayat 22 seh 26, bagenda nina, Sabap i bas wari e me bangsa Jahudi pulah i bas musuh-musuhna nari. I bas bulan e me paksa ceda ate ras aru ate enggo salih jadi keriahen ras kesenangen. Erkiteken si e wari-wari e harus irayaken alu kerja man-man ras pesta-pesta, dingen mereken pangan sada nandangi si debanna ras man kalak musil. Dage perentah Mordekai ikutken bangsa Jahudi, e maka perayan e enggo jadi kebiasaan tiap tahun. Haman, anak Hamedata, kesusuren Agak, musuh bangsa Jahudi e, enggo erbahan tikam tanduk si igelari Purim guna netapken wari lako engkernepken bangsa Jahudi. Isasapken Haman atena bangsa e. Tapi ijumpai Ester raja, e maka ipedarat raja perentah si tersurat, erkiteken si sura-sura Haman si jahat nandangi bangsa Jahudi ersimulih engkenai ia. Ia ras anak-anakna si dilaki igantung i bas tiang gantungen. E me sabapna maka wari raya e igelari Purim, erkiteken surat Mordekai bage pe erkiteken kerina si enggo jadi man bangsa Jahudi. Ya, bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi bahan ogen PA Mamre minggu enda, alu tema nginget ras ngergaken perjuangen. Tujun gelah Mamre si pertama meteh kuga Mordekai ras bangsa Israel ngergai perjuangen guna keselamaten Israel i bas sura-sura jahat Haman engkernepken bangsana. Tujun si peduaken gelah Mamre ngasup nginget ras ngergaken perjuangen pahlawan Indonesia. Mamre si nikelengi kami, setiap bangsa memiliki sejarah perjuangannya masing-masing. Di Indonesia, kita mengenang para pahlawan yang mengorbankan jiwa dan raga demi kemerdekaan dari penjajahan pada saat itu. Karena itu, kita merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, ya, yang kita peringati setiap tanggal 17 Agustus sebentar lagi. Ada juga Hari Pahlawan dan juga hari-hari peringatan yang lainnya untuk mengenang dan memberikan penghormatan kepada para pejuang kita. Namun sayangnya, Mamre si nikelengi kami, dalam kehidupan modern ini, penghargaan terhadap perjuangan sering sekali dilupakan, bahkan dianggap tidak relevan lagi. Banyak orang lebih sibuk membangun hidup sendiri tanpa mengenang bagaimana kemerdekaan itu diperoleh. Begitu juga dalam kehidupan rohani dan sejarah umat Tuhan. Dalam kitab Ester, kita membaca bagaimana Mordekai dan bangsa Israel bukan hanya berhasil lolos dari pemusnahan, tapi juga mereka memperingati kemenangan itu dengan perayaan dan warisan nilai yang diwariskan kepada generasi berikutnya, yaitu dalam perayaan Purim, yang mana mereka bersukacita, tidak hanya sebatas mengingat, tidak hanya sebatas menghargai, tapi bagaimana mereka meneruskan semangat perjuangan itu. Apa yang dapat kita pelajari, kekelengen ni Tuhan, dari bangsa Israel melalui teks kitab Ester 9 ayat 22 seh 26 enda? Mari, ya, Mamre sebagai bapa, sebagai imam, ya, di tengah-tengah keluarga, di gereja, kita belajar dari teks ini. Maka secara keseluruhan ketika kita bicara tentang kitab Ester, ini mencatat tentang kisah penyelamatan bangsa Israel yang pada saat itu berada di bawah ancaman pemusnahan oleh Haman, seorang pejabat tinggi di kerajaan Persia. Haman merancang rencana jahat untuk memusnahkan seluruh bangsa Jahudi karena pada saat itu dia sangat benci kepada Mordekai dan bangsa Jahudi. Namun kita bisa melihat, ya, kita membaca teks bagaimana melalui keberanian Ester pada saat itu yang sudah menjadi ratu di Persia dan juga hikmat yang datangnya dari Mordekai, rencana itu justru berbalik. Haman yang akhirnya dihukum dan bangsa Israel justru memperoleh kemenangan atas musuh-musuhnya tersebut. Maka kekelengen ni Tuhan, Mamre kami, perikop ini, ya, khusus Ester 9 ini mencatat, ya, bagaimana respon bangsa Israel atas kemenangan yang mereka terima pada saat itu. Ya, mereka tidak melupakan apa yang telah terjadi, tapi sebaliknya mereka menetapkan hari-hari tertentu sebagai peringatan dan tanda sukacita, tanda syukur mereka pada saat itu. Dan hari itu disebut sebagai hari Purim, ya, yang berasal dari kata pur, yang artinya yaitu undian yang digunakan Haman untuk menentukan tanggal pemusnahan. Luar biasa, ya, sangat ironi, yang awalnya itu adalah hari yang direncanakan untuk menghancurkan bangsa Jahudi, genosida, tapi justru menjadi hari kemenangan dan keselamatan bagi bangsa Tuhan. E maka, Mamre si nikelengi kami, arah kata enda banci kita erlajar, terkhususna, ya, dalam memang kita memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 yang akan kita peringati i bas tanggal 17 Agustus enda. Maka piga-piga hal yang bisa kita dapat dari firman Tuhan pada hari ini. Pertama, e mekap, mari menghargai jejak sejarah dan perjuangan. Mekatep kap kami si begi istilah jas merah, jangan sekali-sekali meninggalkan atau melupakan sejarah. Ya, sekalipun mungkin, ya, ada simpang siur soal sejarah karena kemerdekaan negara Republik Indonesia, tapi apapun itu, mari kita hargai setiap yang sudah terjadi, yang sudah dilakukan oleh para pejuang-pejuang, founding father, para pahlawan kita. Itu perlu sekali kita ingat supaya ini boleh lebih memotivasi kita untuk menghargai kemerdekaan yang sudah kita peroleh saat ini. Ini yang pertama. E maka kedua, setelah kita, mari kita bangun ini di keluarga. Alu kita menghidupi nilai-nilai perjuangan. Mari kita ceritakan kepada anak cucu kita, ya, sebagai kam kepala keluarga Mamre, ya, bagaimana kam menghidupi nilai-nilai kemerdekaan ini dengan melakukan yang benar dalam kehidupanndu, dan ini boleh menjadi teladan bagi keluarga, bagi anak ras kempu. Karena ini jugalah yang dilakukan oleh Mordekai dan Ester pada saat itu. Dia teruskan itu kepada generasi selanjutnya. Mari kita bangun keluarga kita untuk menghidupi nilai-nilai perjuangan. Enda si peduaken. E maka si peteluken, menjadikan momen refleksi sebagai tradisi. Kita lihat tadi bagaimana bangsa Israel tidak hanya sebatas bersyukur, ya, tidak hanya sebatas senang atas kemerdekaan, atas kemenangan, keselamatan yang mereka peroleh, tapi mereka respon itu dengan merayakannya. Bahkan menjadikan ini perayaan yang tiap tahun mereka lakukan, mereka bersukacita, mengucap syukur kepada Tuhan, dan mereka lakukan diakonia, ya, berbagi makanan dengan orang-orang yang kesusahan, ya, saling. E makana kekelengen ni Tuhan, penting sekali juga ini kita terapkan dalam kehidupan kita. Kita bersyukur Indonesia sudah boleh merdeka 80 tahun yang lalu, maka mari jangan kita lupakan. Mari kita peringati ini terus dalam kehidupan kita, ya. Jadi tidak hanya sebatas seremoni, ya, upacara-upacara formal, tapi mari kita lakukan ini dengan menunjukkan sikap nasionalisme kita dalam keseharian kita, kebertanggungjawaban kita dalam hal-hal yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Mari kita mulai dari diri kita sendiri, dan yang paling utama, terus kita doakan. Ini tradisi yang terus kita lakukan, kita doakan. Baik secara pribadi kita doakan, secara kita melakukan PJJ, PA-PA, kebaktian-kebaktian, mari kita doakan bangsa dan negara kita. Kita doakan pemerintah kita, pemimpin-pemimpin kita. Terlebih di tengah-tengah situasi zaman genduari enda, kekelengen ni Tuhan, di tengah-tengah keadaan bangsa dan negara kita ini, mari, ya, kita tidak hanya sebatas mengingat, tapi bagaimana ini kita wujudkan, kita doakan, dan kita percaya akan selalu ada harapan yang baik untuk bangsa Indonesia. E makana si peempatken, menjadi pribadi yang tidak lupa berterima kasih. Akap kami ini enggo berulang-ulang ndai jelasken kami. Mari, ya, peringatan Purim yang dilakukan oleh bangsa Israel pada saat itu mencerminkan hati yang tahu bersyukur. Maka dalam kehidupan sehari-hari, mari kita tidak menjadi manusia yang cuek atau mudah lupa terhadap jasa orang lain, ya, tapi bagaimana kita hargai dengan tindakan, dengan kita hidup benar dalam kehidupan ini. E maka si terakhir, mengisi kemerdekaan dengan tanggung jawab dan karya nyata. Sebagaimana Mordekai dan bangsa Israel tidak berhenti pada kemenangan saja, tetapi menjadikannya ini sebuah momentum untuk membangun kehidupan sosial yang lebih baik dengan saling memberi, membantu orang miskin, dan bersukacita bersama, maka dalam hal ini pun Mamre dipanggil untuk bukan hanya mengenang perjuangan para pahlawan, tetapi mengisi kemerdekaan secara bertanggung jawab, bekerja dengan jujur, membina keluarga dengan takut akan Tuhan, dan terlibat aktif dalam gereja serta masyarakat. Akap kami, adi e saja banci silakoken, ya, bekerja dengan jujur, membina keluarga dengan takut akan Tuhan, terlibat aktif dalam gereja dan serta masyarakat, akap kami, pasti Indonesia bisa akan lebih baik lagi. Sebab kekelengen ni Tuhan Mamre kami kerinana. Kemerdekaan yang kita peroleh saat ini, 80 tahun Indonesia sudah merdeka, itu bukan hanya sebatas untuk dikenang, tapi diwujudkan lewat hidup yang bermakna. Bagenda kap kami, Mamre, si nikelengi kami, kata Dibata si banci bagiken kami, Tuhan si masu-masu kata enda, turah janah erbuah i bas kegeluhenta. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, 80 tahun Indonesia enggo merdeka. Percaya kami enda kerina banci jadi kerna keleng atendu arah perjuangan-perjuangan si ilakoken para pahlawan kami. Maka ajarindu kami segelah nggit ngergaken si e kerinana. Ngataken bujur kerna si e kerinana, ras enda teraplikasi arah kegeluhen kami sehari-hari, arah pendahin, usaha, tingkah laku, kehidupan kami, hidup beriman kami, bergereja kami, teridah min e bahwa bagem luar biasana Tuhan, status si iberekenndu man kami sebagai warga Kerajaan Surga, bage pe sebagai warga negara Indonesia. Kam si pengasup Mamre, si pengasup kami kerina, gelah banci ndalanken si e kerina bagi si ngena atendu saja. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah Mamre si nikelengi kami, sampai jumpa ka i bas Mamre minggu si reh. Tetap sijaga kesehatenta, Tuhan Yesus si masu-masu.